kuchokera kuno ku kalima wanu wa Times ndine Brian Banda. Madzulo wano ndi programu ina ya The Hot Current. Sindi ndekha ndi ndachi mwene anga abusa kwenda viwi Azati vili. Oho. Muli bwanji munthu wabwino? Tili bwino ka ino. Tambotolero mmaka tumikira kumpingo. Timatumikira. Zamphamvu. Zamphamvu. Kakamauka mfika zandivuta. Zavuta. Zandivuta. Chimfine chandigwira kwambiri. Chumveka. Chumveka? Komabe tigwira ntchito basi. Dolome. Ati dolome basi. Kwabwera mphepo yoyipa mmudzi. Kanyengo kamene kamabwera ndi zimene sisi. Ezona. Ndetu. Koma muli bwanji? Moyo wabwino. Tiopeni. Atakufunsani munthu. Kuti kodi mukhala bwanji ku Malawiko? Yes. Muyankha kuti chani? Tukhala. Tukhala. Ezona. Tukhala bwino. Tukhala. Kufunika kwake kwa maprogram amenewa nkotani mu ndale za democracy. Mundale za democracy lero mwe lali wisiro ndekuti tikuthano zaka 61 tili pa ufulu uzilamulira ndekuti tikachoserapo pamene popo muonabe kuti half ya zaka zimene zozo 30 years plus takhalano tili pa ufulu wa democracy ndasankha zimene kuchokera mu chaka cha 1994 ndekuti almost 21 years 31 years tili pa ufulu wa democracy ndekuti mene tikutha zaka 61 zambiri zimene takhala mu ufulu wa democracy uno ngati masamu anga ndophatikiza bwino kuti paja masamu amovuta paja masamu amovuta ndio tikachoka kuma 60 kuzafika ma 90 mu ndi 30 kuzafika so 61 years 31 years tili pa ufulu wa democracy 30 tili pa ufulu wopanda democracy ndekuti zolankhula zikuyenera kukhala kuti zachita improve anthu amatha kulankhula zoona andi chilungamo chimene ati zinenedwa ngakhale chikuwawa chimene ati zinenedwa amene amapempha Malawi mene tikupita ku masankho kuti anthu ena akhala wapempha Malawi kuti Malawi tisankheni tikutumikireni amakhala kuti asankha mipando yokuti Malawi aziwalankhula akupempha ndithu anthu kuti ifeyo tifuna tisankhe tikhale maudindo kuti tizikutumikira na Malawi ndekuti Malawi azafunsa mafunso kuti ntchito yakuyigwira bwanji so mukandifunsa ine kuti zinthu zili bwanji ndikuona ngati kuti pa Chingereza amati mixed bag zilipo zina tikuchita bwino zina zidakativutabe tikhoza kukonza mwina ni mwina kuti tichite bwino zilipo zina zikuyenda bwino ngati ufulu olankhula ufulu olankhula ulipo ndithu ngakhale nthawi zina ena amafuna za upseza nzawo koma at least nthawi ina ingafanana ndi Kukenya anthu angosowa olo ku Tanzania I remember last time tina limosi kapita ku Tanzania ndimacheza ndadwa nkhani nakama isi tungamasuke bwino so ifeyo ngati atulankhani timayo simabwera pano timabwera pano kulankhula amaiko anzathu ena magwira mkhiko akalankhula chonchi makhala nyamata panjapa kudikira kuti agwire mkhiko so ifeyo maufulu ambiri tuyesera kuchitika pena ndi pena amapezeka kuti anthu ena they are overzealous apuma apolisi pena afinyeko anthu aujeni awa ena anthu ena mona ngati kuti iyayi izi simungamapange nthawi inoyi so koma ukayang'ana kwambiri upeza kuti kumaufuluko dziko la Malawi likuyesesa kuchita bwino ndithu nanga pamene zikutivuta ndi zomwe zija nkhani zikuluzikulu chuma chikutivuta situchiyendesa bwino chuma chathu chakudya chuma cha Solobana chakudya chikutivuta beso tumapezeka be kuti tumafuna be kuti tizidalira mvula ndi mvula sikudalirika masiku ano mapezeka kuti mvula sidagwe bwino kapena kwabwera namondwe ndekuti chakudya chasokonekera izi za mega farms zimene zayamba pano pazi zimene zitinkaina kuyamba kalekale kuti chimanga chimakhala miyezi 3 months ukhozo zaka 3 pa chaka zoti mpaka tizidikira mvula ndeti mapezeka kuti tapasana mbewu tapasana fertilizer koma coupon ya mvula sitinapasane so mvula ijano timakhala uno maondo no kugwada kupemphera yeti tili ni madzi ambirimbiri mnyanja ya Malawi mpana umapezeka kuti yosefukira so pali zinthu ngati zimenezozo timaina kuti tizike mchimake bwinobwino kuti tizinena kuti akuluakulu ngati madzi tili nawo mdziko muno anthu adya so
mvula imabweresa madzi ambiri kuposa amene timagwirisa koma ambiri amangopita umangotayika uko kudikiranso kuti ibwere ina zimene zizi sizingatithandize so kumbali imene iyi tinakachita bwino kuti andi zambiri khala kuti chuma chathu tachigwira bwino chikuyenda bwino kwambiri zinthu zambiri zikoza kuyenda bwino zambiri zimene sizimayenda even ni manena ine anthu ena amene ali mapiri wa Banda akupemphera kuti mukaone mavuto ndambanja koma ukasatira mavuto ukapeza kuti pali ndalama pena pake sikuyenda bwino kusayenda bwino kwa ndalama kuja upanga anthu angokangana mabanjamo amayi akuswera kuphiri ambuye mulungu ayankhule namunanga koma ndi ndalama basi khala kuti chuma chikuyenda bwino abambo aja ali busy upanga ndalama anthu simakhabizo makangana ngakhala kuti muli ndi ndalama makhabize kudya ndalama kwa pamene palibe ndalama wokulumana chifukwa kuti even osenza matumbaja akuti apeze ikuvuta nangazi anthu oti unsazise thumba iweyo wasika ndi thumba lako lija umalisenza weka chifukwa ulibe kuti umpase wina so kamene kajaka ma economic activities timakhala ngati tochepa pazifukwa izi so chuma chathu chitayenda bwino ndinali ndi nyamata wina wa ku England kwa anabwera mu program yomweyi program yathu ya exclusive sabata ino amanena kuti ndi kadziko kathuka kwina ndi ka province exactly nkosavuta kuchita manage governor ama iko ena maendesa ndithu ka economy ka dziko la Malawi governor maendesa ndithu economy 21 million people kuposa so mina 21 million people makhala kuti economy yakadira kamene kokweli manja ma governor so izi tikunena kuti titakhala kuti tachilimika aliyense ali pa malo ache aliyense akudziwa zimene akuyenda kuti azichita kumazichita adi muona mtima muona kuti chuma kungoti chikuyenda bwino abwana nkhani zambiri zimakhala because anthu amakhala so tabwerera mbuyo pa nkhani za chuma pa nkhani ya njala idakativuta njala paliso china ngati zilipo zambiri komano muona kuti zambirizo zikuzungulira pa chumapo because ngati chuma sichikuyenda bwino muonanso makampani amakhala kuti akugwedera ntchito za anthu so mwina sizimalimba kwenikweni so zambiri pamene takamba pa chumapo muona kuti zivutapo pamene tikakamba governance issues kumene tikunena kuti kuli maufuluku muona kuti yayi ndithu kumene kuti uchitako bwino chabwino nkhani yathu ya lero takwanitsa zaka 61 kuda series lero tajita tajita naiwala akuti patsira program iyi ndi a serious enterprise program ya the hot current pano pa kanema what times tipepese mawu samveka bwino kachifuwa kachimfine ndiye timakamba za mutu wale ntengirepo mwayi kuti anthu ena amafunsa kuti akodi achunga ali kuti achunga apita kai kutchuti nde amenewo akabwera kutchutiko azatipeza achabwino makupumula iwo ajama konda kupita ku ujeni kumadzambiri ndali ku ujeni ku America atipeza kwanu tengo mudala kacho tengo mbambala zaka 61 za ufulu uzilamulira zaenda bwanji zokumvekera ndi bwanji zinthu zakezi ukumakhala ndi kusangalala kuti tatha zaka 61 tikuzilamulira kenakaso kumazakhalanso kulingaliranso kuti 61 years tingaonese na chani so uku kuli celebration komanso reflection uri kukhala kumalingalira kuti I think apo tikanathoka fika apo nakhala fika apo komabe mwezi komo chifukwa tukamba pano anzathu ena ndithu pano pa makhala ukamaona ma video ukamasatira zimene zikuchitika maiko anzathu mamva kulira kwa mabomba popo anthu akubisala ndithu mwaona kuti ifeyo nkhondo sidakhale nayo mzaka zimenezi so timathokoza kuti amalawi takhala kukhazikana bwino andine ndi chikhulupiriro changa kuti tikhazikananso bwino pita kutsogolo so 61 years imene ibanda mandifunsa ndi 61 years yokuti muyiona kuti undale ikumaoneka bwino politically ka independence kalipo economically colonized be tikufunabe kuti anthu ena azitigawira anthu ena akazitipasako chakuti so takhala gogo wa zaka 61 wokuti tizati timuone gogoyi moyo wake wakhala
you know pena wabwinoko pena usakhala wabwinoko si gogo kuti anganene kuti zaka zonse 61 ngogo ali gogo ezona ukambafika kuma 60 kuti pankulu akamanena kuti agogo so Malawi ndi gogo ali 61 so ndi gogo yokuti kunena zona akanatha kukhala ni moyo wabwino akanakhala kuti gogo yi zinthu zina zidayenda chinavuta njani pa 61 years nkhani yake tukhanga zikuta mobwereza you know maiko anzathu amene tinalandira nawo ufulu mofanana ena adapanga bwino kwambiri chifukwa choti adazindikira kuti ngati dziko akwena kuti alimbikire achilimike ku nkhani makamaka lese ngati ife timanena kuti ife Malawi ndi dziko limene timadalira ulimi you know kumano ukaona mene timaupangira ulimi wathu funso ndilo kuti zona dife tingamanene kuti mene timapangira ulimi umene uja kuti zudalira in that state ukuti mpaka panopa anthu azikhala ndi khasu nkumalima Brian kuti tidyesana anthu 21 million khasu panopa limene ukhala chida chakumiziya ana aziphunzira kuti ipo yamba anthu angagwisa ntchito izizi kuti apange chimanga you know timaine okhala kuti pano tidabweresano machine tukulima mwina ni matrakitala you know sindikuziwa kuti matrakita timaopa chani and tikamana kuti ife ndi dziko limene timadalira ulimi uzaona kuti chidwi chake kwambiri chimangopita kuchimanga you know we using so much money kupita ku production ya chimanga komano chimanga chikakhala chichita produce mtengo kuti tichigule ndicho dura kwambiri chimene singafanane ni mene anthu akupezera ndalama ndema zakhanga kuti scale yake kuvuta kuti there is so much money that is going into production of maize ngati tusauka ngati dziko tusauka chifukwa tumaloisa ma billion and billion kuti tipange chimanga chicha now anthu amene even alima amene amalima chimangacha amakhala kuti mbali ina ndi mulimi pa nthawi imene akulima ichi ndi akachigulisa nanga sindi anthu kuti iwo samachilima chimanga chicha makomesho amazapezeka kuti chamuthera china adagulisa china chimene asunga chamuthera akufunanso chimanga iye uja pa nthawi imene amagulisa amadandaula kuti mukandigula pa ujeni pa 50,000 sindipanga phindu afuna achigule mwina pa 70,000 achigulise pa 70,000 ikazafika 10 yokuti mulimi mwa ujani na ino akachigule pa 100,000 sangakwanisi so you can see kuti tikanakhala kuti tidasankha mega farm kwayambirira kweni kucha kuti tizichita produce sitingamazale chimanga maboma 28 aliyese kuseri kwa nyumba yake kuzala kwa chimanga nkumasonkhirana nkumaika mu national basket ndiye kuti tizidye sana no ali misangama chiti kukhazi kungati nolo ali 1 million chakuti 2 million chakuti no akhala ochepa koma zilima malo akulu ena awazilima mbewu zina so ena alimakontedza ena alimakothonje awakagulisa azigula chimanga kwa awawa so that at least bazikhala mbewu zina zimene zikutibweresera ndalama zambiri so that alimena akuzala mbewu za zogulisa ena amene akuzala zakudya ena kupanga za commercial and kulima mmene kunena mujama mega farms malo akulu abwana kuika nthirira nkumaziwa kuti ukukuti kakolola kali ma mega farms 6-7 ndekuti ndiyimanga chokwanira mpana china tigulitsa kunja so chifukwa choti kumene kukuta khati kumango yankhulako kuma kopanda kuikako chidwi chenicheni kuti izizi zichitike ndi kwatichedwetsa so chifukwa chokuti anthu amene ali ndi njala sungambeso kuwauza mapulani ena aliyonse pakangokhala njala pamakhala ngati pali chikhomo fa munthu wa njala sungamuzete ndikalime msewu akakomoka akoto munthu akakhuta bwana achina chichonse chimatheka akangodya munthu kuti akula adya tenti kapange zakuti akagwira ntchito so once we secure kuti we are food secure zambiri zizitheka because anthu azikhala kuti sakusaka kudyayi because we spend so much time kusaka chakudya mamuti zizitukula dzikoli so tidakhala kuti chakudya chikupezeka ndi kuti concentration sikhaso kusaka chakudya chizikhala kuti chilipo malingaliro enawo ano ndeteni tilime msewu inu muganiza kuti munthu amene sakuziwa kuti mawa adya chani inu ngamamuze lero kuti ndi ma plan 5 years from now yakuza 2063 yakuza kuti ase ine sindikuziwa kuti mawa ndifika ndo zinduza ku 2063 zona so we need to secure short terms for us to talk about long terms that's why even anthu amene timavutikana nawo amene amadula ni mitengowa apwana sunga mamuze ti asunga mtengo kenaka mukasunga mtengo kuzabwera njuchi zizayikira uchi then ndizigulisa uchi
akuzaliya sezichitika kwatalika ndifuna ndidye mawa ndidule mtengo umenewu ndigulise ndipeze ya lero. What I'm saying is because we don't have people that are secure in terms of food. They try everything abwana kuti apeze chakudya. So the fight is massive, trying kuti momenyane ndi anthu ajamene akungofuna angodya leroli ino muzauza za maplanena. But pang'ono ndi pang'ono titakhala kuti chakudya chikupezeka posavutika, you see kuti sitizimenyanaso chakudya tizidziwa kuti chakudya chilipo tipange zinthu zina. That's why muzaone ziko munomo olo anthu akanena kuti I remember nthawi inake amamanga maujeni ati chidamu kujeni kukamuzu Institute for Youth. Do you know kuti people were concerned kuti mukumanga chidamu mamwe chigwe chimanga? Anthu akati iya tufuna timangense you know, in this country we prioritize food is china chili chonse is measured against kuti ndaba zimezo mngana kula madumba ngata chimanga. Do you understand? Because we are not secure. We want to eat first. Once we sure that the food is available, then we'll talk about other issues. No, mawano ali nkama sabata imene inapita mulilongwemo makakumana ndi ambassador wa Britain. Yes. Kumale kuno anakamba sonkhani yomweyo kunena kuti tindi anthu ambiri mdziko muno amene nganjala. Yes. Andikupanda kwachita manage bwino. Yes. Akuzobwetsa chiwawa. Yes. No, isimakhala kuti you want to survive, chief. You want to survive. So these are key issues. Ndi akhale kuti alibe chakudya. Yes. Ndi sali pa ntchito. Yes. Mavuto tako. Basi mango wabela nzawo tu. Kumango wabela nzawo because akakuona linuyo waziona kuti uyo ntati ndamubela 2000 ndikaja kunyumba kundipanga. So and akumakhala on the edge because we have not managed to secure food. Once we have secure, I've seen my efforts mwina amene akuchita ngati awanifi anjeseni ndanzawo kuti akupereka ngongole zodanthu akumatha kupanga aurazibusa akatenga kumeneko. Kodi imene ikwenda bwanji? Pena kukhanga ngati kuikana, pena kukhanga ngati kuivomera because ndaona anthu ena kuti akuona ngati tasolobana. Zasolobana. Zasolobana. Yes. Chifukwa lero ani nakuti aita. Pena kuya sit na base. Koma ndi akuti koma anifi apanga issue statement 8.5 billion. Akana anifi. They issued a statement kuti nkhani imene ndi abodza. 8.5 billion. Yes. Wanena yo kuti mulangizo president. Koma anifa kana they've issued a statement kuti nkhani imene ndi abodza. Kuti sadapereke. No, osati bodza lubwera kuonena kuti 8.5 billion kwa anthu 50. Koma si 50 iya akuti ndi 5000. Akutero. But tizimvetsa bwino. Chabwino. Tizimvetsa bwino. Yes. Tizimvetsa bwino. Ndithu. Paja ndanzano anjetsera. Yes, andanzako singaka. Simungaka ne? Ayi. So okay. Kuti mlandira su. Mlandira yalendikana natu. Bwana ndipo titafika patali. Msatero. Bwana kumakhala kufira fomu kumene kucha. Ino mafuro katenga kukuli kunifi. Mafuro katenga. Kuli mutani. Ngongole ndi mathamanga atu ine. Ka business ndi madam kunyumba kuti tilinka shop nchilomoni. Okay. And then mafuna tipite amaya mafuna apite ku China, Dubai akatenge zofire zopanga zazimayi kulisa mene. Ndei bwana idavuta. Koma azibusa udacholerato. Okay. 8.5 billion azibusa acholera mtawuni. Andanza. Koma timva. Yes, timva. But I think his statement omwe naona imapanga refute nde kuti maybe statistics imene nali mwina mumene momo kuti mwina manena a certain number like you say. I can't remember exactly. Tibwerere ku nkhani yathu ya 61 years of independence. Yes. Zayenda bwino nziti. Zisakuyenda bwino ndi ziti. That's where we are. Yeah, that's where we are. So tima foto kuzapo kuti kuchakuja tidakavutika tikuyenera kuti tibwere ndi fundo za mphamvu kuti anthu zikhandi chimangali sisangakhale mulimi kuseri kwa nyumba kwache. Anthu amene akuyenera kuti azilima on a large scale. Akalima on a large scale enafe tizigula kumene kukufa enafe tizipanga zina ena tizilima mtedza ena tizilima fodya ena tizilima thonje. Chifukwa panopa ikangofika nthawi ya AIP ku Ministry of Agriculture makhanga tingopangano za AIP zokuti ng'ombe zifuna deep ino ngamamuze munthu kuti panopa tibe deep akuzandalama tikugula fertilizer iwe you know. So because we have concentrated so much on production of maize madera ena agriculture kumapanga safa because ku AIP ku ndikumene kumakhanga tikulino chidwi chachikulu nanga so kumene kuli ndalama kumene kumakhala anthu aliyense kumene kuyangana tizokhala bwanji. Now what I'm saying is we needed now to make sure kuti mega farms aja tiatenge serious tichite produce so much maize yokuti nziko muno moisa kale nkhani
tizigulitsa china chakunja anthu amene akudziwa kuti chimanga chakudya linacho abwana titakumauzana kuti tikambe zitukuko zina tipange chani at community ujeni level at national level imene yamveka. What next? ndalama zija tukamba zija. Okay. Tikuyenera tikhale ndi fundo zokhwima zakagwiritsidwe ntchito ka ndalama timasakaza kwambiri. Misonkho imene timatolera mdziko munomo titakhala kuti tatseka malo ambiri amene madontha timati leakages imene tikumapezeka kuti ndalama zina mangodabwa kuti inu ndalama za anthu amangodya chonchi timazidya ngati tomato kuti tikazisunga fika mawa zikhauti zaunongeka ndi tizidye nsanga tikusakaza kwambiri ndalama manguti ndalama zija tizizika into production tikumangozidya netikazidya bwana ndalama yakuti waidya imavuta kuti ine uipeza kuti pamene tikayika into production kuti ndalama ijano yapanga produce zinthu abwana amene kujako ndikumene kumatuluka so zinthu zoti mupeze ndalama zina so vuto lathu limene akhala lalikulu kuti ife takhala anthu okonda kumatenga ndalama ndi kumangodya kukatenga katapira bwana ukalipira nyumba ya rent ndoti sikuganiza bwinoti ndoti every month uzikatenga katapira umalipira nyumba ya rent ndoti ukatenga katapira wina ukukabweza you understand koma kuti ukatenge katapira ija kuti wathamanga pena pake wakagula zidebe ndofuna uzigulise kuti iwe ukapeza apa mwamba ija ukambulizira munthu uyu. That's what we are saying. Yeah. Ndalama zathu must be put into production. So chuma chathu the little money zimene timapeza mziko munomo timayenera kukhwimisa kuti samango sakazidwa ayi. Yes, anthu amayenera kuti alandire malipiro koma anthu amene akulandira malipiro what is it that they are producing? Chimene chocho ndi chimene chikwena timangokamba ife zokuti we need to be a predominantly producing country and exporting country. Producing what? Tindi zinthu zina zake zimene zili unique to our country like Lake Malawi tindi somba chambo chimene chachitika nakhala nacho busy because ndikuti we have a competitive edge about azathu amene alibe chambo so tikalowa pansika wa chambo tikhalapo ife akaswiri because sitikupikisana ndi munthu koma tikamafuna kuti nafeso tizipanga ma sausage kweza ma sausage amene akuchokera kwa anzathu ena ndapamwamba kuposana so zimene tinazo zimene zili kumalawi kukha kuno ndizimene kanakhala nazo chidwi zimene zijazi ndatu akulu tenacho chambochi tichiyambe no kuchipangano commercialize tichiteteze tikhale ndi chambo chambiri because chambocho anthu ambiri anaona kuti akachichosa timayenera kuchipanga understand kuti akamachipanga produce environment yake zikhanga limene lili mu nyanja ya Malawi ngati naona amadeko adawanga makeji mu nyanja momuja you can take even outside and keep the same ujeni environment produce chambo chambira bwana tikumadya somba kuchokera maiko ansatu kusonyeza kuti nsika wa somba even ziko muno ulimo tikulephera ifeyo kupeza somba zochuluka because titati tizipanga chambo chathu cha Malawi bwana imeja ndi chambo unique to our country sitingapikisane so ndi wina aliyense so Brian chimene ndikunena ndicho kuti nanga nkhani za mafuta nkhani za mafuta pepa ndili ndachita kulemba zimezi tikadavutikabe ndi nkhani za mafuta ndi apa mposamba apa mpakumwe. Yes, mafuta ni nkhani yokuti imakhala ndi mbali zingapo tinene mosaopa papa imakhala ndi mbali zina za ndale because mafuta aja amakhala ndale suje. Yes, mafuta makhala ndi ndale chifukwa sometimes mitengo imwe timagulisira mafuta nziko muno simakhala mitengo yoona fati maopa kuti akakweza ndi anthu kunjaku amakwezaso katundu ndantamana kuti boma lungokweza zinthu so boma limakhala nawo chidwi chifukwa chake even company yano kumajeda bwera kuyamba ndi mafuta nkabwesa ni makampani private ndipo malinazaona the product you are very sensitive. It's a very urgent product of sitingangwasira anthu sikulina zanyanyala anthuwa tizapezeka kuti tonse tili kakasi ndebwanji tikhazikise kampani yathu ya boma yokuti bomalo lizikhaso ndi chidwi kuteteza mafuta awo so aitidabwera ndino kumaicha now mmene takhala tikupangira ma business athu amafuta awa anthu ambiri akhala kumadandaula kuti kuli mafuta awa fachana timagula kumadobadoba mafuta mukaona mmene timatengera ife sitipanga mafuta therefore timayenera tigule zimenezo aliyesa mamvesesa and kugula mafuta simakapereka makwacha timapereka ma dollars athu panopa even foja isameta kugulisa padakali pano sakwana to kugula mafuta awo so uone ndoti mafuta sitikwanisa kugula ndeti ufuna tigule fertilizer amene tigawane tipasane ujeni ndeti ufuna tigule mankhwala panopa ndiye zinthu zikulu panopa so akuonesanso kuti machinery akujaso kwambiri forex mamva kutapita kupaki kukuwa reserve bank governor amana kuti tikuoneka kuti kugula zimashini kwambiri zikutengaso forex kwambiri zimene zozo zikuena tizipite ku production pamene tikamangweka magali moto mu vitungotentha mafuta acha basi now chifukwa chokuti kumalowa ndalama zambiri kumene kwa namba maona akulapo kuti mafuta tutugula bwanji
iyaye ndalama za mafuta ndizokwera ndekuti afikeso mdziko muno amakhala okwera, therefore tikumagulisana modula komanso akudya kwambiri forex. Pana zabwerano kuti bwanji tiamapezeka kuti boma lizigula kwa boma lizake zijamati government to government. Imedakhala ili nkhani kwa nthawi yayitali. G2G apana. Taonapo zina zake zomaoneka ngati G2G koma zisali G2G. Chifukwa zimakhala kuti G2G yo si ifeyo. Ndi G2G ndi dziko lina ife tangokwera nawo pamwamba pa G2G anthu ena. Kuti zimene zimakhalira. Zimene zimakhalira. Kuno kumanena kuti luchita G2G. Koma titakwera nawo G2G ya ku Kenya. So pano maripoti amene tapeza program inoyo ya horticulture tapeza kuti finally khanga tikwasayinidwa lino G2G imene maina ukhalira olondoloza. Now G2G amene wasayinidwa pamene papayo wasayinidwa ndi maiko awiri, United Arab Emirates ndi Oman. Ku United Arab Emirates ko tasayina ndi company ja amati Abu Dhabi National Oil Company ADNOC ya boma imene yoyo. Ku Oman ndi OQ Trading imene so ndi aboma amene wawa ndi kuti amachita extract mafuta aja, amachita process komanso amatumiza, you know. Now izi zikutanthauza chani? Zikutanthauza pamene ukamba panopa ndi kuti steamer yoyamba imene kubweresano mafuta amene wawa ikhala iyamba kufika ku Ujeni, ndiye sayamba kufika ku Nakala ku Mozambique, ifika pakati pa iyamba kufika ku Tanga. Okay. Kutanga because ifika Malawi, ifika ku Nakala ndi Kutanga. Kutangako ikwenera kufika pakati pa 9 ndi pa 12 July. Okay. Pa 2025 ita kumene kwekatsitsako 20,000 metric tons ya Ujeni imeneyo ya mafuta amene ali 28 million liters ya petrol. Ndekuti kuchoka Kutangako akwelano matankalano kumabwera kuno. Okay. Pamene ndikutali. Okay. Zimaoneka kuti mwina abale ena amene timagwira nawo ntchito pakati pa amakhanga ma middlemen anakhanga tamapanga zoponda nangasamaona ngati business ya Azemba. Okay. Ne mapoti ina anavutirapo. Okay. Kuti titsisire kumene koko. Yeah. Yena ndi asikira ku Mozambique. Kuna Kala kumene koko apa mpafupi diesel. Kumene kukusika diesel okwana 17,000 metric tons ya diesel amene ali 22 million liters amene ndi ayenda panjanji. Okay. Kubwera kunoko. Now nkhani yabwino ndiyo kuti izizi zikupangisa kuti mtengo wa mafuta uja ndalama zimene timagwisa ntchito zija utsike. Chifukwa OQT yako Oman imene OQT ikutigulisa diesel pa mtengo wa $77.77 per metric ton. Petrol akutigulisa pa 69.89 metric tons. Dollars amene wowe pamene padakali pano pa amene tikugwisa ntchito padakali pano patisanayambe zimenezi tikumamugula pa 1 diesel amene tikugula pa $77 tikumugula $175 diesel yemweyo kuchokera kwa madobadoba. Petrol padakali pano pa tikugula $185.90 per metric tons ma premium amene wo padakali pano zimene takati kumanena kuti can you see the difference? Almost $100 difference per Ujeni metric ton. Per Ujeni, yeah. Zuyenda mwambiri uje. Yes. Zuyenda mwambiri. Yes. Izo za madola. Yeah. Kugawana. Yeah. Kapa mambaka. Yeah. That's why antakhala kumalirira kuti tieni zingati boma. Ife simakambirana maboma anzathu wa. Kuti zigula an equivalent of an Takweza niso ni manamba zino. Tikakha utugula G2G. Tigula diesel 77.17 pano $175. Ayi. Almost 100 kusiyana. Petrol padakali pa tigula $69 amene wa G2G wa madobadoba $185 almost $110 pamwamba kusiyana. Now this means kuti ndalama zimene tikhati kusakaza because mafuta awa amene akubwera ma 28 million metric tons ndi wina akubwera kokoyo ndi mafuta amwezi umuza amene akule roughly at $28 million. Mbuyomo timagula almost $50 million mafuta omwewo. You see now. So Brian, timalolera zimene exactly why it took us so long to make this decision? Kumanga sankati kwa bwera G2G mbuyo musemu. Yeah, so no idago yamba magambira G2G because boyamba pachati magula awawa ndi atendalinga awawa ameti kugula padakali pano wati we tender. Okay. Rufuna anthu ati pase mafuta ndi anthu amabwera
haine ndizikalata zathu ifefana tibangi chani tizikupasa nife mafuta koma apapa tidachita kupanga kuti no tupita no talk hano ngati dziko tikakambirane ni maiko. Why did it take so long kuti tikambirane nawo maiko? I don't understand nkutheka kuti padala anthu ena ankabisa information imeneyi mwadaladala chifukwa choti iwo amatani amapindulapo chifukwa Brian usazapusisike sizingatheke kuti ndalama pena pake zisakazika wina akasakudziwa. Amene akuziwa zimene zikuchitikaje amachinga kuti anthu asaone chithunzithunzi chenicheni chimene chikuchitika chifukwa even pakakhala kuti pali chipwirikiti anthu mpamene amapanga ndalama anthu samafuna kuti pamalo pakhale chilichonse aye bata palibe ndalama papa amafuna na athamange ngati pamaliro kuti wina aoneke kuti akugwira ntchito abwera amene anine ndikagule nkhuni ndikagule kabichi amakhala kuponda aukochera ine ndikagule mphasa wapondapo kuti akuluakulu munthu waferedwa uyuyu mukumpondaso ndalama mwakhala bwanji so kaziko kathuka ndalama yotivuta yomwe itagulisa foja siku kwana kwa mafuta ena makhala kupochera imeneyi. So for the first time now, kudos to the government. They have signed a proper G2G with two countries, Oman and United Arab Emirates. That will save Kenya zinaweza fake. Yes, mezi jazi zdali mwina zongo impekizirapo. Chifaida abe banks of Kenya. Nanga siki meni majitika. Zitunzi wali antu. Zitunzi pa. Yes, zimezi majitika. Menda nene amoja. Pama kala antu hama kani ma interest osiyana siyana. Kumangati ziko tizika interest ya ziko basokolo. Osadi bola ineyo ndabizapo kena kake. So izingati za mafuta as Brian mu 61 years mo. Tika nakaka kuti tida gani zilapo kuti tikoza mapulu musandalama tigule mafuta. Ifa ngati ma premiums ali otsika. Nde kuti ujeni ripple effect zimene zimakatanthauzira zinthu zambiri mbiri malo enaso ndekuti even mitengo imene tikoza magula mapampo pakhala consideration because this has changed drastically. No, chimene sindikumvetsa kuti why did we take so long? I don't know. I wish I had an answer, Brian. Fanda ndalama zo nzambiri. Yes. Over these years. Kaba mwamba kuchitoposa $100. Bana. No. Amaduli anambiri. Amaduli anambiri. Amalawi ifetu sitima likonda dziko. Sitima likonda. Kaba mwamba mpaka $100. Mwene wakeyo ndekuti mwina iye makampesa so mwina ndiyo mwe iso mwina 70 chakuti ina imakhalano ya ena awanu pakatipa. So chimene dakakonda apo ine mwina Mungu pempha ndicho kuti awa mafuta akusikira kutangawa ata masikiraso kujeni koma ndimamva kuti I think kujeni kunakala kukulibe ujeni kubele kukulibe machani zosungira mu ujeni petulo nchifukwa chake kumene kukungosika dizilo petulo akusikira kutanga kulibe nkhokwe kamtunda kulibe nkhokwe za ujeni za petulo yes kumene wakufikira mafuta awo pada kaliba nopa koma bebola ngomvererera koma anthu akutasa mdziko muno bwana kapa mwamba mpaka $100 chakuti anthu aja ndalama anthu. So iyi ni nkhani yokuti ife ngati Malawi tikamana kuti timabwera pano pamafunsana mafunso nkhani zake ndingati zizi. Why is it that we are buying mafuta admit are we sure kuti all these years siti maziwa ife wina adanena mbuyo mkuti koma mafuta tukula modula kwambiri. Yes mafuta tukula modula kwambiri tayanga nani yes komano mene wanene amuja anthu akamaja inu mwaonapo anthu amene akuja padakali pano pamene makuyira anthu akamaja Brian ndi pamene maziwa kuti ologalo wako amene kuti wampasa iweyo wambweresera iweyo kumpasa simanja ndewa amba kuja ukati umulandi amakopyeza ntakuluma pano. So anthu amene akuja pano patu ukagwire mbali yawo ja akupweteka akupweteka Brian kuti apapa mokuti anthu ambiri aduka apapa mayo aitulukira guys aitulukira boma layamba kugula no kuboma linzake zimene Amalawi akhala kumanena kuti even fertilizer fucha ndi magula kwa madoba tatine ndipeze makampani amene anthu amakuza zimene sizingatheke business ya mafuta ndi business yovuta kwambiri. They want to tell you kuti it is impossible. Fertilizer imene makhalira business ya fertilizer simungagule kwa makampani amene amapanga fertilizer chifukwa chani sitingagule iwo amapanga fertilizer wakuti azipita kuti mesa amapanga fertilizer wakuti azagulitsa. So pamakhala zimene anthu amachingira chifukwa choti wamapindulapo koma ngati tili anthu amene tikulikonda dziko lathu tikuyenera tisunthe zonsezo tipweteke kumene anthu alire nake komano Amalawi ochuluka apindule. Tinenera uchina zimene 5 years ago kachedwa kale exactly mukonera program ya the hot current modenta nanga tikubudula tu anthu aduka atuje kubudula hapa muona ngati one yakukondo komano satuone kukondo komano boma lachita bwino because finally
lapeza kuti no imene munenamo ndalama zambiri zimatayika koma olo kujako munthu ndi mpaka $100 pera pa lita. Can you imagine? $100 pa lita ya pamwamba. Pa iya ndi ujeni per metric ton. Iya koma ndi ngoti pa lita. Kuti sizimveka kuti ngoti pa lita. Pa lita. Kujako ndi mpaka 100. Amajatu. Nde muone kusiyana kumene. Koma pito chaicho kapemphera. Kumakapereka so cha 10. Ndalama za kuba. Ezona I think for lack of a better word ndi ndalama za kuba. Yes. Amalawi ndithu nkumavutika wina akakudziwa chimene akuchita. Nkumapemphera kuti koma apapa sapatukire. Makuti tango yamba kutheka anthu anayalula mphasa zawo zati basi. So G2G abwera. Yabwera G2G wafika mafuta ayamba ujeni pa 9 to 12 July afika kutanga petrol 28 million liters outsika umene. Then pa policy simangofika siku limodzi amachita estimated pa 14 to 16 July akusika kunakala kumene kusika 22 million liters ya diesel abwera panjaje. So mitengo yake ndi imene diesel oyo akugulidwa pa 77.17, petrol 69.89 per metric ton. Mbuyo mo pamene adakalipa amene kwagwisa ntchito padakalipa no awatenda based procurement iwa 175.71 per metric ton diesel, 185.90 per metric ton petrol, almost yes. Anthu acholera ndalama nzo. Acholera koma masiku awata chifana bisala pa chipande. Muonera program ya The Hot Current ndi andevu zamwayi ine ndine mdzukulu wana njayiko tichite break pang'ono tikabwerera tidakupemphani kuti kodi running mate ayende bwanji marizatsi tilinawo yes wali apa marizatsi anthu mitima ili pa sizamasewera anthu mitima ili pa marizatsi ndi awa kodi achakwera atenge ndani yes kodi IAPM yes atenge ndani yes my results they are here. People very transparent. Yeah, tinena kuti anthu amene anatenga nawo apanga nawo participate in awa and this is what they have said. And tikungonena kuti these are the views Malawi. Yes, sidi kunena kuti izizi ndimene zitachitika. Timafusa Malawi. Mutakhala kuti mwapasidwa mwayi. Kuti munene muganiza kuti atatenge ndani. So sikuti ena mupsena zontima Amalawi kuti wina asowetulo madzulo anthu amasowatulo komano izizi munthu tusadza landira kanthu ngati chauta ngati mulungu sada kupatse exactly and chimechi chikumachidziwa andiso munthu amene nthawi yake yakwana simungamulande kwambiri simungamulanda bwana amangoenda muzisomo mulungu ali ndi madalitso ayena aliyense wa ife yes ndipo ife timanena kuchalichi kuti ngati wadalitsa ine ndekuti ali mcommunity yomweyo ati dalisa mawa akukuda pa ine yes tizisangalala ezona osati kukwira chifukwa chokuti abanda inuyo mwalandira ndaliso nde ine ndungu iya ya mulungu ali ndi madalitso atonse ofana yes andi sasochera madalitso anga sangabwere kwa ine tichite break pang'ono akutipatsira program iyi ndi series enterprise tikabwerera we'll continue our conversation tonight. Mugonera program ya The Hot Current pano pa kanema wa Times ndi andevu zamwayi mati nkhani yaenda bwanji akamba nisoni. Okay, so timanena kuti running mate tiaona between 24 and 29 July olo mutabisa mwantundu wanji sa ababa akamakapeleka kalata zicha running mate amainata apite naye so timuona ndithu koma chimene chakhacho kuvuta ndicho kuti kumamveka mphekesera kuti iye atenge ndani ukhangu ndani nde ife tinango chitenga ngati kuti Amalawi tayankhula nipo nkhani imeneyi because ife ngati nyumba yotsindikiza nkhani yofalitsa nkhani amatha kupanga zimenezo opinion poll kodi anthu muganiza kuti IMCP angatenge ndani ndeti dayikapo list kuti kapenawa komanso anthu adali nkuthekera kulembapo anthu awo ndi anthu ena amasankhadi amenewo ena mayikapo pa list now ndinene apa kuti mkatikati mwa ndimemu tinalandira pempho kuchokera kwa atupere muluzi kuti ainewe pamusandinene poyi chifukwa chokuti ine sindikufuna kupanga za running mate
ine ndikakhala presidential candidate. Okay. So musandike kuti ndifuna kukhala candidate. Koma anthu anali atatani atavota kale. Ndi polemekeza zofuna zawo sitinenayi. Tiyambe ndi Malawi Congress Party. Yes. Amene candidate wawo ndi Lazarus Chakwera. Yes. Tatipatsa malizatsi pa TV pa. Ayamba ndi imene ikuonesa overview. Okay. Yeah. So metanenera atupere muluzi sitikambapo za atupere muluzi. So amalawi amene apo anatenga nawo gawo kuponya vote amene analipo 3259 ndamene anayankha ndi anapereka maganizo amosiyana. Tapita page yachiwiriyo imene yungonesa overview. Now page yachiwiri zikuoneka kuti ya vitumbiko mumba tapita ya vitumbiko mumba uziyenda sanga phanga. Akuoneka kuti amalawi 1722 amaona ngati kuti amalawi Congress Party atatenga vitumbiko mumba amene ikuwapasa 52.8%. Okay. Ndamene anasogola kuzimenezi. Okay. Yeah. Nde tapita no tidumpha zathu pere muluzi kuti anatipempha kuti tisakambe koma Malawi amasankha kumene kuko. Tapita next one. The next one number 1 amene amalawi akufuna kuti ataenda ndi Chakwera amene avotawa amaganiza kuti number 1 atatenga mumba ndi mavoti 1722. Okay. Imene ili 52.8%. Pa number 2 ndiye atisichula chifukwa iwo anatsakambe ndetu kubaba number 3 pale Michael Usi malingana ndi mena anthu avota. Anthu akuona ngati kuti Michael Usiwo anthu 302 adapasa mavoti Michael Usi amene apeza 9.3% ya mavoti amene wawa. Okay. Tikachoka pamenepo tikupita next one ndi Catherine Gotani Hala. Catherine Gotani Hala alandira mavoti 211 imene ili 6.5% ya mavoti amene anthu adaponya. Tikachoka pamenepo tikupita kwa Abidamia amene wawo sewa paja kupatulapo avitumbiko mumba wena wani ma vice president ya kuchipani cha MCP. Abidamia anthu adapasa mavoti 104 imene ili 3.2% ya pamene papa. Tisanapite ku DPP ndingonena kuti anthu enaso amene anthu adavotera tidapasa anthu mpata kuti ngati pa list pa palibepo tazatchulana anthu ena adayikapo Richard Chimwendo Banda adayikapo amene popo nkwapasa mavoti 5 imene ili 0. Chimwendo anapeza mavoti 5 imene ili 0.2%. Okay. Twena ananena so kuti Richard Chimuntu Banda akhoza kukhaso amayika kuti mwina Chakwera atha kwapanga consider 3 votes 0.1%. Alas Chikomeni anthu ena sama akupasa Chakwera kuti amene waso aunikena Alas Chikomeni 3 votes 0.1%. Fleetwood higher anthu ena sama ati yaya amene wawa achite ni consider 2 votes pamene papa 0.1%. Ena even Daliso Kabambe. Now mene kunena anthu amalemba kumusi kuje anthu ena anayika Daliso Kabambe kumene ku 2 votes 0.1%. Ken Nsonda 2 votes 0.1%. Komanso Patience na Madingo ane nakana mwika kumene koko ndikumpasa vote mosi. Ndi imene zayendera ku MCP. So kungomba mkota. Yes. Ku MCP titakupemphani kuti muvote. Yes. Anthu amene anavota ndi 3259. Yes. Sample yathu inali pamene. Ndipo mwa amene wa ku MCP. Yes. Amene ali pamwamba kwambiri ndi avitumbiko mumba ndi 52.8%. Omwe ndi 1722 of mavotes iwo. Okay. Yes. 52.8% yo atalandira mavoti 1700. Zimamveka kuti sakhalitsana bwino kumeneko. Yes. What is the mumba factor ku MCP? Okay, MCP anthu amanena kuti ili ndi the MCP way of doing things. Okay. I think anthu amati kongolesi siza kongolesi zimenezo. So avitumbiko mumba anabwera mene inabwera social media inabwera ife atulankhani tinkati tikapeza nkhani lero timaisunga kuti tilemba mawa. Okay. Anthu analibe njira ina yaso kuti ayimva nkhani iyo amadikira kuti tizaimvera tiwerenga news mawa janjani. Social media itabwera anthu amamva pompo. Yeah. So vitumbiko mumba anachita disrupt the Congress way of doing things. Okay. He disrupted it. Ndi anthu amamuna ti ndi wamavuvu sidikira mawa. Sidikira mawa. Tipanga zinthu pano. Tipanga so anthu amamuna ti that's not the Congress way of doing things. Izi nungopereka machisanzo. I'm not saying kuti literally. Okay. Kuti musazive choncho nungopereka moyerekeza. You understand? So ndi munthu woti is not popular kwa zinzache kumene koko. Komano I think mwina anthu ena amene amaona kuti you know
Congress ikhoza kukhala ndi nkhope ya nyuwani. I think amapanga relate ndi is he in the right party? I don't know. Honestly speaking, you're asking me a very question. ena kala kunena kuti uyuzo chitika zake ndi Congress sizogwirizana naye. Komano zimene zozo zimene ife tizipanga zimene zozo ma newspaper lakhoza kutha bwana. Kuti cabinet yatuluka 2 am ndefe tapanga print news 10 koloko. Anthu mawa kamazuka apeze kuti pa front page pa news paja talembapo kuti cabinet sinasankhidwe. Yeti mamawa anthu akambirana pa cabinet yasankhidwe. Anthu akuwerenga siku lokuti zinthu zasintha. Koma you understand what I am saying? Yes. If you cannot adapt panopa anthu amadandaula AI itenga ntchito za anthu. It's not AI imene itenga ntchito za anthu. Iwe ngati suyiphunzira AI ntchito yako ikuthera. Those that are going to learn AI, they are still going to keep their jobs because they are going to use AI to do their jobs better. Artificial intelligence, that is. Now, you cannot be doing zinthu zomwezo kumakana change. Yeah. Nthawi makwana bwana zinthu zimasintha. Munthu akabwera ndizo sintha sindani. Timumvesese kuti angasinthe bwanji without having to damage the foundation of chifukwa anthu kukoneka patsana moni. Wina uyangana ukwina uyangana. Ngati munthu anafika kutuluka muneki. That tells you. Tipite ku Democratic Progressive Party. Candidate kumeneko ndi Arthur Peter Mutharika. Yes. Tipatseni malizatsi. Payamba ndi overview ija. Yeah, so overview mene kuonekera ndi mene yoyo. Mene anatipempheraso anthu anasankha atupere muluzi mbali zonse. So anatipempha popota atipempha kuti tisakambe sitikamba za atupere. Atupere atumiza mawu kuno. Yes. Kuti za running mate ne asi. Ine ndikakhala presidential candidate. Indale musankha so running mate. Yes. So si musandikambe. David alebekeza. Sidikwakamba. Komana anthu ananena kuti pa list imene tidapereka akuoneka kuti anthu amasankha akabambe. Ndamene ali pa top amene tapita page ya akabambe. So akabambe adaliso kabambe anthu apasa mavoti 1728 yomwe ili 53% ya anthu amene aponya mavoti iwo amene akhulupirira kuti apita Mutharika atenge akabambe ngati running mate. So akhala top kumene koko. Okay. Tikachoka pamene popo next ndi Alfred Gangata amene ali vice president wa DPP chigawo chapakati. Alfred Gangata apeza 439 votes imene ili 13.5% ya mavotes amene anthu anaponya pamene popo. Amene asatira Alfred Gangata ndi Bright Msaka. Bright Msaka anthu anapasa 221 votes imene ili 6.8%. Tikachoka pamenepo anapasa anthu a Enoch Chihana ndekuti anapeza 154 votes imene ili 4.7%. Kuchoka Enoch Chihana ndekuti tikupita Jabi Muhango. Atupere muluzi paja tadumpa ndesitani napo. Jabi Muhango 137 votes imene mapasa 4.2%. Kuchoka pamene popo ndekuti pakuzabwera Joseph Mwanamveka amene anapeza 80 votes imene imakhala ngati 2.5%. Now metinaneneraso ku MCP kudali kuna kumusiso kumetinanena kuti anthu so tayika nikoso anthu ena amene mwina pa list papalibe ndi anthu meko anayikako Richard Henry munthu Banda amene koko apasa 14 votes imene ili 0.4%. Kena kanayika kwa former ambassador Frank Elias Viahazi, I hope that's how they pronounce the name, 4 votes. Anoman Chisale 3 votes 0.1%. Ajimulirenji 3 votes 0.1%. Ndi Dr. Jabona Adzonza alipo. Adzonza naika. Alipo koma? Alipo. Nawo ndi misonkhano ina yakatuka yes. Aujeni Dr. Jabonda anthu anapasa 1 vote. Okay. Yes. So easy. Sidi kunena kuti ndi zimene zichitike ya chonde timvesesane. Ife ngata times tinangonena kuti amalawi mutakhala kuti mukufuna muikepo mulomo. Pankhani ngati zizi mungasankhe ndani. Ndiponso ama candidates wo sikuti azitengere atendi. Ayi timango afusa amalawi. So inuwe mukhoza ngoona kuti amalawi kuti kwama ndiganizira choncho kuti ndikoza kukakhala pakuti amene anatanga nawo mbali noti amalawi wonse. The 3,259 because munthu mavota kamozi. Okay. And also amene avota taundivomereza so mata vota kawiri. You were supposed to vote once umavotera makandidate awiri. Ku MCP ndi ku DPP. 1-1 mbali yonse. So 3,259 participated in this survey. So ku DPP ali patsogola ndi adalitso kabambe. Yes.
ena akhoza kuyena kuti cholo imeneyo cholo imeneyoyo njofutadi. If you ask my personal opinion, yes, ikhoza kukhala yovuta kuyigulitsa because anthu amaona kale kuti nepotism matenga nde kuti ikhale muthalika kabambe imene njovuta kuyipitisa kwa Malawi. Imene njovuta banda kwa ineyo. And this is my personal opinion. Ndinene, it's not a fact. Maganizo anga ndikuona ngati kuti ikhoza kukhala yovuta because anthu amati mwaona koma kuti Malawi angazitengere zimenezo ineme ndikuganizira ineyo. Malawi akhoza kuona kuti akuluakulu president ujeni ndi vice president ochokera ujeni dera limodzi nde palipo puma anzanu enawo ndikuti mwapasa chani. So mmene timapangira ndali zathuzi timafuna kuti tizioneka kuti ndife dziko limodzi nde timatengako wina mbali yawo wina timatengako mbali yawo kuti aliyense aziona kuti tasonkhako zathu. So on paper ikhoza kuoneka bwino. Ineso ndikuona choncho on paper kwa ineyo ndikuona ngati ndi bullet on paper ndikuona ngati koma no kuimtengera kwanthu ine ndikukuza ndipo MCP jama kuti atengana alomwe ukhauka apa sa campaign message pamene popo kuti nde atibula kopya. So I don't know how they would do it because at the end of the day sometimes we must see beyond mitundu nkuona kuthekera kwa munthu. Izi zomafuna kungoyangana kuti kodi uyu mtumbuka uyu msisha nde kwawo nkumpoto nkukaronga bati ine ndine Malawi si me as a Malawian kumene kumene kunachokera makolo anga ine kuti mukandi utengere kumene kusinkakuonesa niso bwino sinimaziwa ku bwino. My parents came from there. I'm a Malawian na kuli akundilanda tachedwa naso I know ndilande more than Karonga. Ndilande kodi? Yes, ine nimaziwa kwambiri kundilande. If kundiponya mundilande muja bwana nde am home and dry kaya kwa safalawa mundiponya me muja mwa palibe swaka ndopyezeso we. Iba stones maponya mnaponya bwana stones taponya mabaksa matapanga me muja palibanga ndithupye kukalonga ako nditha makavutika even chitumbuka changa nchodwala kuti nimachita kumenya perfect ama ndiseka aso ngamalanga. Kodi inu munthu mpaka uchotsana ntchito akuti chifo choti siwa mtundu wathu zimatichedwesa but I'm telling you kuti kabambe pa ballot ndamuthalika president akabambe alani mete jama. But the truth of the matter is can we start looking at kodi angabange deliver zinthu zabwino ndi ndani ndi uyu. Why do you want to know kumene amachokera? What has God to do with anything? Zimene zozo zikufunika chifukwa chani pamene tikungofuna munthu amene angagwire ntchito. Ngati tifuna mpaka kuti afuna kugwira khoswe ndeti zivutika kuti koma tipeze wa black tikopeza mpaka basi. As long as the cat can catch a mice, it doesn't matter the color, black, white, ginger, whatever colors. Komanso tinene kuti izi ndizimene Malawi anena koma akabamba yonso nda presidential candidate akutamanga to nda presidential candidate koma presidential candidate amene tinawo amene akutamanga kwambiri pafupi ndi akabambe ndipo kabambe kupanda kumsamala akuzoti dabwitha. Yes, akuzoti dabwitha. Yes. No, I mean you are entitled to your opinion, Brian. Yes. Muyimaliza bwanji nkhani ndiyo kuti izi tibwerekere mawu amphaso malidaji tisakupase ni stress. Timango afusa Malawi moyerekeza ndi Malawi yomoyerekezamo ayerekeza amene apangira apapamo zikuoneka kuti pala anthu ena kali mchikuka ndithu pakati pa Malawi. If you see kuti avidimbiko nyumba 52.8%, akabambe 53%. So iza kuti Malawiwo akona mochina chake mwina mwa mumbawo akona mochina chake mwa akabambemo mokuti ndi anthu okuti I think muta because pala anthu ena ake udane nawo mmene ndikunena muja kuti pa nthawi ina munthu zizindikira kuti munthu uyuyu tu koma akuyenda mu chisomo cha Mulungu. That's right, yeah. Otambane naye, yeah. He's operating in the grace of God. Yeah. Zake zungoyenda bwana inu mulipize kuchera mastozi munthu jangopita. Because chisomo cha Mulungu chamukutira. When we are able to understand that, when we are able to see kuti there is a grace of God in our colleague, guys, let's not touch him.
umapwetekeka uzingofula wewe umapwetekeka because bwana kuika chikomo because you cannot fight God's grace. No, you can't. You cannot fight God's grace. Ndechi mafika chisomo china chake kwa anthu ozindikirafe. Believers we know zatwi akuita operate in a certain grace bwana. Let's support him. Yeah. Mwayankhula mwamphamvu. Ndikuyamikeni kwambiri inu andevu zamwayi. Pamene panso ndi pamene tamalizira programu yathu madzulo ano ya The Hot Current. Kufikira sabata yamawa pamene tibwerenso ndi nkhani zina tingoti mwakoma nonse and shalom. "16 years ago, they began their journey together.